Вӑхӑтра тата усӑллӑ апатланни ачасен сывлӑхне питех те пысӑк витӗм кӳрет. Ҫавӑнпа шкул ачисене мӗн ҫитернине, ӗҫме-ҫиме пахалӑхне ятарлӑ комисси тӗрӗслесех тӑрать. Хальхинче унӑн пайташӗсем Шупашкарти 60-мӗш шкула ҫитсе килчӗҫ. Хӑйсем те пӗчӗккисене мӗн ҫитернине тутанса пӑхрӗҫ. Тӗрӗслев кӑтартать, ачасем питӗ хаваслӑн, хавхалансах столовӑйне чупаҫҫӗ. Апатсене тиркемеҫҫӗ. Паянхи шкулта тӗрӗслевре эпир котлет тутанса пӑхрӑмӑр. Питӗ тутлӑ. Ҫур кило какай, ҫур стакан сӗт, сухан, тӑвар, ҫӑмарта шурри. Тутлӑ котлет вӑрттӑнлӑхне шкул ачисем те пӗлеҫҫӗ. Кунта ним йывӑрри те ҫук теҫҫӗ технологи урокне яланах тулли кӑмӑлпа ҫӳрекен хӗр пӗрчисем. Урок технологии эпир 5-мӗш класӑнпа ҫӳретпӗр. Эпир унта тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ пӗҫеретпӗр. Тӗрлӗ салатсем тунӑ, кекс тунӑ, яшка пӗҫернӗ. Кунта апат-ҫимӗҫ пӗҫернине эпӗ килте пӗҫеретпӗр. Поварсемпе ачасем хатӗрленӗ ҫимӗҫе ашшӗ-амӑшӗ те тутанса пӑхма пултарчӗ. Вӗсен пӗтӗмлетӗвӗ ҫапларах: ачасем поварсенчен кая мар апат хатӗрлеҫҫӗ. Ывӑлӗсемпе хӗрӗсем мӗн ҫинишӗн аслисем кулянмаҫҫӗ. Манӑн хӗр пӗрчи Виолетта кӑҫал ку шкула пӗрремӗш класа килчӗ. Вӑл шкул столовӑйӗнче апатланать. Кунта мӗн пӗҫерни ӑна пӗтӗмпех килӗшет. Киле ҫитсессӗн вара хӑшран кунта мӗн ҫинине хатӗрлесе пама ыйтни те пулкалать. Вӗрентӳ учрежденийӗсенче ачасен апатлану хакӗ кӑҫал кӑштах ӳснӗ. Ҫак рациона тӗрлӗрен ҫимӗҫпе пуянлатма май парать. Пахалӑх тӗрӗслевӗсене вара тӑтӑшах та ирттерӗҫ. Комисси пайташӗсем ҫывӑх вӑхӑтра ытти шкулсене те ҫитсе килӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев.